sobat-sobat IT, sobat-sobat pelajar, sobat-sobat yang masih setia pada tayangan channel saya. Di kesempatan video ini saya akan memberikan jawaban kepada teman-teman yang bertanya seputar pemasangan RAM atau memori, apakah itu perlu diinstal ulang drivernya atau tidak. Sama-sama kita praktekkan dan kita buktikan untuk pemasangan memori yang akan dipasangkan pada CPU. Ini kebetulan saya kedatangan pasien 2 unit CPU dari klien saya. Nah, di sini rencananya CPU ini akan di-upgrade memorinya dari 2 GB ke 4 GB ya. Kita pasang 2 keping dual channel ya. Jadi setelah pemasangan memori itu apakah perlu diinstal drivernya atau tidak, kita sama-sama buktikan di video ini. Oke guys, jangan kemana-mana, saksikan terus channel saya. Don't forget subscribe, like, dan share video ini, semoga bermanfaat. Mari kita simak selengkapnya di tayangan berikut ini. Yang pertama kita siapkan dulu 2 memori. Jenisnya harus sama, PC-nya, kemudian clock speed-nya harus sama, dan merek nggak jadi patokan, yang penting PC dan clock speed-nya sama guys, supaya nggak bottleneck ketika pemasangan. Kemudian kita mari sama-sama membongkar CPU-nya guys. Kita lihat dalamannya. Ini saya tadi gunakan RAM ini buat contoh supaya saat pembelian tidak salah beli guys. Oke, kita perhatikan di bagian slot ya. Ini belum dipasang lagi memori bawaannya ya, karena tadi saya gunakan untuk contoh pada saat belanja memori. Saya pasang 1 keping dulu ya. Ini 1 keping 2 GB. Sampai bunyi klik ya. Oke, setelah itu kita tes dengan 1 keping RAM dulu. Kita buktikan ketika penambahan keping RAM berikutnya apakah butuh driver atau tidak guys. Oke, saya pindahkan letak pos CPU-nya ke atas. Kemudian saya pasangkan dulu kabel-kabelnya guys. Pertama memasangkan kabel keyboard. Kita jangan pasangkan kabel AC dan kabel VGA dulu, karena ini lapisannya setrum nantinya guys. Saya sudah sering banget setrum. Kemudian kabel VGA, dan yang terakhir kabel AC. Oke, ini sudah terkoneksi dan kita nyalakan PC-nya guys. Ya, ini sudah berhasil memasuki Windows dan kita lihat. Ingat ya, ini menggunakan 1 keping memori ya, baru saya pakai 1 keping, belum 2 keping. Dan kita tes, lihat di properties my computer. Nah, lihat di sini hanya 2 GB memori. Karena ini sistem operasinya 32 bit, ya maksimal kita pakai 4 GB ya. Kalau pakai 6 GB atau 8 GB dan yang lebih tingginya mungkin tidak akan terpakai. Karena maksimal value untuk 32 bit operating system itu hanya 4 GB penggunaan memorinya guys. Oke, saya shutdown komputernya, kemudian saya tambahkan RAM.
sudah mati. Kemudian ingat, ketika mau menambahkan memori, cabut dulu semua kabel AC dengan kabel VGA ya, karena supaya kita tidak kesetrum guys. Safety lah ketika kita ngoprek-ngoprek CPU. Saya ambil posisi enak dulu. Lalu saya tambahkan memori tambahan. Saya pasang di bagian slot RAM yang kedua. Ingat ya, jangan kebalik ya. Nah, tapi nggak mungkin kebalik sih, kalau kebalik juga nggak bakal masuk. Oke, sudah terpasang. Lalu kita pasangkan lagi kabel VGA nya dan kabel AC nya. Oke, saatnya test drive. Kita nyalakan. Dan kita lihat view di monitor. Ya, dia sudah login ke Windows. Nah, di sini kita perhatikan ke sistem notifikasi ya. Apakah dia minta instalasi driver untuk RAM atau tidak? Ternyata tidak ada guys. Jadi pemasangan memori itu tinggal plug and play seperti kita memasang prosesor ya. Prosesor yang kita pasang pada CPU itu tinggal pasang dan tidak membutuhkan driver. Beda halnya dengan pemasangan driver-driver lainnya seperti driver WiFi, kemudian driver VGA, itu pasti ada driver softwarenya guys. Lalu kita tes, sudahkah terdeteksi memorinya? Ya, sudah terdeteksi sebanyak 4 GB. Dan ini yang bisa digunakan hanya 3,37 GB. Karena apa? Karena di share untuk memori VGA guys. Apalagi itu share memori VGA, nanti saya bahas di segmen berikutnya. Ya, kurang lebih pemahamannya seperti itu ya guys. Jadi ketika pemasangan memori itu tidak dibutuhkan driver tambahan. Berikutnya coba kita upgrade lagi. Ini ada CPU yang ingin di upgrade lagi. Sama kasusnya, dia pengen tambah memori, tapi kali ini memori yang digunakan berbeda dengan memori yang telah kita install di PC yang satunya ya. Karena ini jenisnya jenis jadul guys. Ini CPU nya juga berat, bukan casing kaleng-kaleng, ini CPU jadul. Dan ini jenis memorinya DDR2 ya. Saya sempat kelabakannya di DDR2 karena sudah mulai punah di negeri ini guys. Ini ya, ini juga saya mau upgrade guys. Ini dipasang memorinya. Oh ya, sebelum pemasangan, di sini ada beda jenis ya. Kalau ini jenis yang kecil memorinya, kalau ini yang agak standar seperti biasa, dan kita bisa lihat perbandingan perbedaannya ya. Tapi ini timingnya sama, clock speednya sama. Jadi untuk ukuran dimensi tidak masalah, asal timing dan clock speednya sama. Karena dimensi yang berbeda ini adalah masing-masing vendor yang mengeluarkannya ya. Sebenarnya agak sedikit susah sih kita nyari DDR2 sekarang tadi. Oke, langsung saja kita tes instalasinya ya. Sebentar saya rapikan dulu guys. Oke, ini sudah terpasang 2 slot memori yang terisi penuh guys. Dan saya matikan dulu CPU yang tadi udah diceknya. Kita ganti CPU. Oke, saya beresin dulu guys. Ush, maaf ini kabel remote ketinggalan. Oke guys, kita
booting ulang. Ini CPU jadul guys, dari Intel. Oke ya, di sini juga saya sama pasang dual channel dengan dimensi yang berbeda, tapi clock speed dan timing yang sama guys. Kita lihat apakah terdeteksi full. Tadi 2 GB dengan 2 GB jadinya 4 GB guys. My computer properties. Nah itu dia, bisa disaksikan sendiri ya. 4 GB sudah aktif semua dual channel. Oke, jadi seperti itu hasilnya. Ketika kita memasang memori tidak butuh driver software tambahan, tinggal plug and play. Nah, kurang lebih tayangan ini semoga memberikan manfaat pada teman-teman yang menyaksikannya. Don't forget subscribe, like, dan share. Saksikan terus video saya berikutnya. Saya akhiri dulu. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.